Amen. Benvenuto encore stasera, donc bienvenue encore ce soir pour notre étude biblique de la deuxième de cette année. Per questo secondo studio biblico dell'anno. Il primo era stato quando ho fatto questo live di insegnamento in televisione, quindi la première étude c'était quand j'ai fait le live en télévision. Mais en réalité, pour notre programme de suivi, c'est notre vraie première étude biblique. Alléluia. È la nostro vero primo studio biblico dell'anno. Quindi Dio vi benedica a voi che siete connessi e anche le persone che ci ascolteranno, perché abbiamo tante persone che preferiscono ascoltare dopo perché non hanno il tempo in questo momento. On a donc plusieurs personnes qui vont nous écouter parce que plusieurs optent pour la réécoute à cause du fait de l'indisponibilité actuelle. Amen, amen, amen. Alors, on a déjà fait un certain parcours dans l'étude biblique. Dans les études bibliques que nous avons eu à voir, je crois que l'audio è buono, n'hésitez pas à me le signaler. Sinon, abbiamo già fatto un certo percorso negli studi biblici che abbiamo fatto insieme. Et je vous rappelle que nous avons toutes les manuscrits, j'ai tous les manuscrits, j'ai tous les points que je peux vous partager en écrit quand vous le voulez. Seulement, j'attends encore que quelqu'un me le demande. Quindi vi ricordo che abbiamo tutti gli appunti degli studi biblici che abbiamo fatto insieme, solo che aspetto che qualcuno me lo chieda, per così ve lo inoltro, ok? Allora, abbiamo fatto, credo che vi ricordate, ma facciamo un riassunto, non un riassunto, un ricordo delle lezioni. Donc, on va pas faire vraiment un résumé, c'est impossible, mais on va juste citer les leçons qui ont été vues jusqu'à présent. Ok? E tutto ciò che abbiamo fatto come studio biblico di base, perché questo qua è lo studio base, studio numero uno del discepolato 1, tutto quanto che abbiamo fatto è registrato in audio e anche su YouTube, ma su YouTube diciamo è meglio riascoltare in audio con meno distrazioni. Donc, toutes les études que nous avons faites jusque-là, jusqu'ici, sont toutes enregistrées en audio et en vidéo. Je recommande davantage la version audio pour moins de distractions. Allora, abbiamo fatto per primo Benvenuti nella famiglia di Dio in più di 2 sessioni. On a d'abord fait Bienvenue dans la famille de Dieu. C'est une étude vraiment à écouter, à réécouter avec attention parce qu'on parle déjà de certaines choses. Puis nous avons parlé des bénéfices de la croix. Dopodiché abbiamo parlato dei benefici della croce. Benefici della croce. Dopo Benvenuti nella famiglia di Dio, abbiamo parlato dei benefici della croce. Successivement, nous avons vu la puissance des Écritures. Wow, la puissance des Écritures. Après, dopo abbiamo visto la potenza delle scritture. Wow, vi raccomando veramente ad ascoltare e a riascoltare questi studi, perché anche a me fanno bene. Molte volte me li riascolto volentieri per sentirmi in forma, perché quando li riascolto mi sento incoraggiato. Donc, moi-même, je me les réécoute souvent parce que ça me parle moi-même directement. Donc, nous avons un, bienvenue dans la famille de Dieu. Deux, les bénéfices de la croix. Trois, la puissance des Écritures. Abbiamo quindi fatto prima, benvenuto nella famiglia di Dio, les bénéfices de la croce et la puissance des Écritures. En quatrième point, on a beaucoup insisté sur appeler à prier. Abbiamo insistito anche molto, come anche al terzo punto, même d'ailleurs, même un troisième point, on a aussi insisté. Donc, quatrième, c'était appel à la prière. Il quarto punto era chiamati a pregare. E l'abbiamo finito. Amen. Oggi, normalmente, per quanto riguarda gli studi di base, mancano 2 studi. Oggi facciamo il quinto studio, non interamente, ma sempre in 2 o 3 parti. Donc, aujourd'hui, on va donc faire le 5e point qui est en 2 ou en 3 parties.
Et la fin de la première phase sera à la fin du sixième point. Quindi prossimo step nello studio sarà il sesto. Amen. Non so se state capendo la progressione. Allora, lo studio di oggi sembra quasi quasi ritornare alla base, ma è giustamente stato fatto apposta per riflettere su ciò che stiamo facendo. Donc, l'étude d'aujourd'hui pourrait donner l'impression de retourner à la base, mais en effet, cela nous pousse à avoir les bonnes postures et les bonnes réflexions sur ce que nous sommes en train de faire. Cosa stiamo facendo? Che cosa ora stiamo ascoltando? Chi stiamo ascoltando nella parola di Dio? Cosa c'è successo? Donc, l'étude donc est sur qu'est-ce qui se passe en nous, qui est-ce que nous écoutons de la parole, qu'est-ce que nous sommes en train de faire. Allora, questo studio, il quinto punto, si chiama semplicemente e molto semplicemente la nuova nascita. La cinquième étude, qui justement semble devrait être au début, mais est fait exprès pour être mise avant le dernier point, c'est tout simplement la nouvelle naissance. Ripeto, oggi cominciamo, perché parleremo di più, cominciamo a parlare sulla nuova nascita. So che molti di voi lo sapete già in gran parte. Donc, aujourd'hui, on va donc commencer à parler sur la nouvelle naissance, quoique plusieurs d'entre nous en ont déjà une idée. Amen et Amen. Bienvenue à tous ceux qui se connectent et à ceux qui vont se connecter par la suite. Alors, on va lire rapidement pour commencer dans l'évangile de Jean. Allora, benvenuti a quelli che sono connessi e a quelli che si connetteranno più avanti. Noi leggiamo ora velocemente nell'Evangelo di Giovanni. L'évangile de Jean, c'est un évangile excellent pour apprendre à écouter Dieu, Jésus en particolare. L'Evangelo di Giovanni è un Evangelo eccellente per imparare ad ascoltare Dio, ad ascoltare Gesù. Parce que c'est un évangile qui est moins protocolaire, qui est plus simple, qui est plus direct et aussi qui a une approche vraiment frontale de Gesù. E quindi un Vangelo molto semplice, meno complicato, qui a un approche diretto di Gesù. Alors, on va lire Jean chapitre 3, le verset 3, mais on va commencer à lire quand même à partir du verset 1. Donc, Jean chapitre 3, on va lire à partir du verset 1 à 3. Giovanni capitolo 3, leggiamo dal versetto 1 al versetto 3. Leggo da qua. Mais il y eut un homme, donc on est dans Jean 1, 3, 1. Il y eut un homme des pharisiens nommé Nicodème, un chef des Juifs, qui vint lui auprès de Gesù. Alors, leggiamo direttamente la versione italiana. Nel gruppo dei farisei, è una versione un po' diversa dal classico, nel gruppo dei farisei c'era un tale che si chiamava Nicodemo, era uno dei capi ebrei, egli venne a cercare Gesù. Avevo detto l'altra volta, l'importanza di leggere a volte la Bibbia in più versioni ci aiuta a comprendre il testo. Donc, j'avais dit également que l'importance de lire la Bible dans plusieurs versions nous aide à comprendre le texte, parce qu'il y a des synonymes, il y a des mots qui aident à comprendre dans plusieurs versions différentes. Vi raccomando per lo studio della Bibbia l'applicazione YouVersion per lo studio. Ma per la meditazione e l'ascolto di tutti i giorni nel nostro programma di lettura, vi consiglio Word Project Bible. Donc, pour l'étude donc appropriée de la parole, pour rechercher à comprendre, pour s'informer, pour creuser, je vous conseille bien sûr la version YouVersion qui a plusieurs versions de la Bible,
Mais pour l'écoute directe et la méditation selon notre programme que nous envoyons tous les mois, je vous conseille davantage plutôt l'application Word Project Bible. J'en ai déjà parlé. Alors, on va donc lire le verset 2 de Jean chapitre 3, verset 2. Alors, il vint auprès de Jésus de nuit et lui dit, Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est avec lui. Quindi dice che sappiamo che tu sei un dottore che sei venuto da Dio, perché nessuno può adempiere questi miracoli, quelli che tu fai, se Dio non è con lui. Poi ascoltiamo il versetto 3, che nous intéresse davantage. Écoutons le verset 3. Gesù gli rispose e disse, in verità ti dico. Alors, Jésus répondit au verset 3, en vérité, je te dis. È importante capire in verità, perché questa espressione c'è quando bisogna enfatizzare o stabilire una verità dottrinale. Quand vous voyez dans la parole de Dieu, en vérité, Jésus l'a souvent dit dans certains moments, c'est un établissement clair d'une vérité, d'une doctrine biblique. Ripeto di nuovo. Quando vedete in verità ripetuto due volte, significa che quello che sta per essere detto è una chiara dottrina fondamentale da conoscere. Donc, quand vous voyez en vérité deux fois, ce qui suit est important parce que c'est une des vérités claires à connaître. Alors, Gesù disse, in verità ti dico che se uno non è nato di nuovo, non può vedere il regno di Dio. Jésus dit donc, en vérité, on est dans le verset 3. En vérité, je te le dis, si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Poi, verset 4, on va avancer. Verset 4. Nicodème lui dit, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère e naître? Allora, versetto 4, ascoltiamo bene ciò che si sta dicendo qua. Prendo un'altra versione ancora, ok? Versetto 4. Nicodeme gli disse, com'è possibile che un uomo nasca di nuovo quando è vecchio? Non può certo entrare una seconda volta nel ventre di sua madre e nascere. Immagino che quando Nicodemo l'ha detto, Gesù forse, immagino, ha fatto un piccolo sorriso. Je m'imagine que dans cette scène-ci, quand Nicodème a fait cette référence, Jésus a un peu souri. Parce que quand même, ça fait sourire. Comment? Je dois naître, donc je dois rentrer dans le ventre de ma mère et naître. Tu t'imagines un peu la scène, hein? La scène. Immaginati un po' questa scena di rientrare nella pancia della mamma, ecco, anche se tu hai, non so, 60 anni, 65 anni, non so quello che è. Ok, allora, ascoltiamo bene il versetto che segue, perché questo l'ha detto Nicodemo. Versetto 5. On va donc écouter ce qui suit après. Gesù rispose, io ti assicuro che nessuno può entrare nel regno di Dio se non nasce da acqua e spirito. Dalla carne nasce la carne e dallo spirito nasce lo spirito. On va donc lire le verset 5. Donc, on est dans Jean 3. Jésus répondit, en vérité, je te le dis, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit.
Questa dichiarazione fondamentale di ciò che è nato dalla carne è carne e ciò che è nato dallo spirito è spirito è davvero importante. E significa che c'è una natura da portare avanti. Donc, la déclaration selon laquelle ce qui est né de la chair est chair, ce qui est né de l'esprit est esprit, c'est donc important de comprendre parce qu'en fait, il s'agit d'une nature tout simplement qui avance dans son parcours. È una questione di natura, non è una questione di sforzi da fare e questa è una delle prime rivelazioni della nuova nascita, del cristianesimo, è che non dipende dalle tue forze. Connaître ceci, c'est rentrer déjà dans une des premières révélations du christianisme, de la vie chrétienne. Quand je dis le christianisme, je parle de la vie chrétienne. C'est qu'il ne s'agit pas de toi. Il ne s'agit pas de tes efforts. Il ne s'agit pas de ta capacité à être saint ou parfait. Non si tratta che tu sei diventato bravo, ti sei migliorato, adesso riesci meglio a fare le cose. Sì che riuscirai meglio a fare le cose, ma non è il punto, lì è la conseguenza. Alleluia. La luce che tu manifesti in questo punto preciso non è la fonte della tua luce, è il riflesso della tua luce. E ci ritorno fra poco. Donc, lorsqu'il s'agit ici dans notre vie chrétienne de vivre de manière meilleure qu'auparavant, d'avoir des bonnes habitudes, des bonnes attitudes, un cœur qui est joyeux, un cœur qui aime et une bonne prédisposition pour aider, pour travailler à l'église ou bien pour aider et tout, ça, ce n'est pas ta lumière en fait. C'est pas ta lumière, c'est la conséquence de ta lumière. Conoscere quindi, sapere dov'è la nostra luce ci aiuterà a essere illuminati quando ne avremo bisogno. Connaître où se trouve ta lumière va t'aider à n'être illuminé quand tu en auras besoin. Molte persone si appoggiano sulle conseguenze della luce e non sulla luce di per sé. Plusieurs personnes s'appuient sur les conséquences de la lumière et non sur la lumière en soi. E questo è il motivo per cui molte persone faticano nella fede, perché sono diventati legalisti. È come se è un insieme di precetti, di leggi da rispettare, di cose da fare o da non fare. Invece non c'entra nulla, lì è solo la conseguenza di qualcosa che dovrebbe essere successo. Les gens se renferment souvent dans la vie chrétienne, dans des méthodes plutôt religieuses, avec des non-dits, les non-faits, il faut faire ça, il ne faut pas faire ça, il faut faire ceci, des pratiques, alors que là, ce n'est qu'en fait, ça ne devrait être qu'un résultat de quelque chose et non le point à observer. Andiamo avanti nella lettura. On va donc lire encore quelque chose toujours dans ce sens. Donc, on va continuer à dire, Jésus dit, en vérité, verset 5, je te dis, si un homme est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dio. Quindi Gesù dice, se uno non nasce di acqua, poi dobbiamo capire che cos'è la nascita dall'acqua, e di spirito, non può entrare nel regno di Dio. On doit comprendre qu'est-ce qu'est la naissance d'eau. Parce qu'on peut naître d'eau. Alléluia. Et on est de l'esprit. Et celui qui ne naît pas d'eau et de l'esprit ne peut pas entrer dans le royaume de Dio. Non so se hai notato bene le letture che abbiamo fatto. Nel versetto 4, Gesù ha detto, se uno non nasce di nuovo, non può vedere. Nel versetto 5 dice che se uno non nasce di acqua e di spirito,
Quindi, facendo della nuova nascita una definizione di essere acqua e spirito. Donc, je ne sais pas si tu as remarqué que Jésus parle d'abord de la nouvelle naissance au niveau du verset 4. Et il se répète, il ne prononce plus le mot nouvelle naissance. Il dit maintenant naître d'eau et d'esprit. Amen. Donc, un peu de logique mathématique qu'on a apprise tout à l'école, des synonymes, nous fait comprendre que nouvelle naissance égale naissance d'eau et d'esprit. Amen. Donc, qu'est-ce que la nouvelle naissance? C'est la naissance d'eau et d'esprit. Maintenant, qu'est-ce que la naissance d'eau? Et qu'est-ce que la naissance d'esprit? C'est une question tout à fait légitime. La nuova nascita, quindi, è la nascita dall'acqua, di acqua e di spirito. E la domanda successiva, assolutamente legittima, che si ci pone è: ma quale, che cosa è la nascita di acqua? Che cosa è la nascita di spirito? E poi Gesù ha detto una cosa importante: ciò che nasce da carne rimane la carne. Non puoi nascere nello spirito dalla carne. Et vice-versa, ciò che nasce dallo spirito è spirito. Jésus a donc dit aussi quelque chose de plus très important dans ce sens, que ce qui naît de la chair reste chair. Et ce qui naît de la chair, en d'autres termes, ne peut pas devenir esprit. Et pareillement, ce qui naît de l'esprit è d'office esprit. Amen. Quindi la carne non può diventare spirituale. La carne non deve diventare spirituale. Donc, la chair ne peut pas et ne doit pas devenir spirituelle. La chair ne peut pas devenir spirituelle. È lo spirito che è spiritual. Alléluia. C'est l'esprit qui est plutôt spirituel. Donc, ici, la naissance d'eau et d'esprit, c'est égal à la nouvelle naissance. Et donc, on ne peut pas être né de nouveau si notre esprit n'a pas été renouvelé. Ou mieux, beaucoup mieux, si notre esprit n'est pas rené. Quindi non si può nascere di nuovo. Ascolta bene. Se il tuo spirito non si è rinnovato, ma ancora di più, se il tuo spirito non sia rinato. La nascita spirituale è esattamente come la nascita fisica, nella sua modalità, ma non nella sua natura. La nouvelle naissance est exactement comme la naissance normale, physique, pas dans sa nature, mais dans son principe. Ok? Nella nascita naturale c'è una mamma, credo che qua abbiamo delle mamme qui, c'è una mamma che ha bambino dentro, il bambino esce e ci sono le doglie del parto e poi il bambino vede la luce. Donc dans la naissance naturelle, il y a une maman qui a un enfant dans le ventre et cet enfant sort et il voit la lumière et on est dans la joie. La maman et l'enfant et puis le papa sont tous dans la joie. Nella nascita spirituale, Dio, ripeto, Dio ti partorisce. Pendant la naissance de l'esprit, Dieu, j'aurais dit bien, Dieu t'accouche. Ah, sì. Dio in gravidanza ti partorisce. Donc, dans la naissance spirituelle, Dieu en grossesse t'accouche. Uno può dire, ma com'è possibile che Dio sia in gravidanza? Ah sì, chiedete a Maria, la madre di Gesù, se Dio non può mettere un bambino nella pancia. Mm? Quelqu'un peut poser la question, mais comment est-ce que Dieu est en grossesse? Demande à Marie, mère de Jésus, comment Dieu ne peut pas mettre un enfant dans le ventre. Allora, ti sto dicendo che quando tu sei chiamato nel Signore, è un processo, perché la nascita è un processo di 9 mesi, in generale 9 mesi, in cui la mamma è cosciente che c'è un bambino dentro e che deve nascere. Donc, la nouvelle naissance
la naissance normale, on peut dire, c'est un processus où la femme est consciente de l'enfant qui, pendant 9 mois, est dans le ventre et doit naître. OK? Et donc la maman s'apprête à recevoir l'enfant. Quindi Dio ti prepara alla nuova nascita. Tu non lo sai, tu non capisci esattamente cosa sta facendo Dio, ma Dio ti mette in pancia e ti prepara piano piano con delle modalità, con delle persone che tu conosci, con dei video che puoi seguire, con dei messaggi che puoi seguire, con dei sogni, con la Bibbia che puoi leggere. Tutto questo è il parto, è la gravidanza. Dio ti prepara alla nuova nascita. Donc Dieu, exactement, il a une grossesse. Donc il te prépare à naître de nouveau. Il met autour de toi des gens. Il met autour de toi des circonstances. Il t'envoie des visions, des songes la nuit. Il t'envoie des versets bibliques. Il met devant toi même des situations difficiles pour lesquelles tu dois te rendre compte que c'est lui seul qui est Dieu. Tout cela, c'est une contribution. C'est ce qui fait partie de la grossesse. E poi, dopo un certo momento, per una cosa che succede, per un ministro che viene, per una video, una live che senti, per una cosa anche di importanza apparentemente non sempre importantissima, anche minore, subito apri il tuo cuore e ricevi Gesù. Et puis à l'improviste, souvent pour une raison, même apparemment souvent pas forcément super importante, pour quelque chose qui se produit dans ta vie, dans ta famille, pour quelque chose qui se produit dans ton travail, pour un événement quelconque, oups, tu ouvres ton cœur et Dieu entre. Amen. Dio ti ha partorito. Donc Dieu t'a accouché. Tu spirito, tu spirito, c'est ça ton partorito. Donc toi, esprit, tu as été accouché. La Bibbia ci dice che il nostro spirito è morto, è dormiente e praticamente morto, non totalmente, ma praticamente morto, quando ancora non conosciamo il Signore. La Bible nous dit que notre esprit est mort quand on ne connaît pas encore le Seigneur. Et donc la nouvelle naissance, c'est une résurrection dans un certain sens. C'est une recreation. La nuova nascita è quindi come una risurrezione, è come una ricreazione del tuo spirito morto a uno spirito vivente. Amen. C'est donc une création de ton esprit mort en récréation à un esprit vivant. Leggiamo questo versetto ancora. On va donner ce verset encore. On est dans le verset 6. Okay? C'est une répétition presque de ce qui a été dit. Ce qui est né de la chair est chair et ce qui est né de l'esprit est esprit. Ne t'étonne pas que je t'ai dit, il faut que vous naissiez de nouveau. Quindi, questo è Gesù che sta parlando sempre a Nicodemo. Nicodemo è proprio uno che ha fatto un percorso. Alleluia. Vediamo Nicodemo anche quando Gesù muore, per chi ha letto un po' la Bibbia, Nicodemo va anche lui a prendere il corpo di Gesù insieme all'altro Giuseppe, l'altro che ha preso il corpo di Gesù per imbalsamarlo. Donc, nous sommes dans Jean 3. On va lire le verset 6. Gesù, Gesù rispose, in verità ti dico che se uno non è nato di acqua e di spirito, ok, quello che è nato della carne è carne e quello che è nato dallo spirito è spirito. Non ti meravigliare che ti ho detto, bisogna che nasciate di nuovo. E puis Gesù fait une explication. Okay? Quello che vogliamo capire qui è che quando siamo già nati, quando siamo nati di nuovo, siamo come bambini, cresciamo, ma dobbiamo avere chiara consapevolezza che noi siamo una nuova creatura. Mais on doit avoir clair en nous, de manière
vraiment limpide que nous sommes une nouvelle créature. D'où on va lire 2 Corinthiens, chapitre 5, le verset 17. Leggiamo 2 Corinzi, ok? 2 Corinzi, capitolo 5, il versetto 17. Ceux qui sont en train de lire la Bible savent très bien que nous sommes dans 1er Corinthiens, ok? Dans 1 Corinthiens, et c'est un livre merveilleux, ok? Donc, bonne lecture aux lecteurs della Bibbia o aux écouteurs. Quelli che sanno leggendo la Bibbia sanno che siamo in Prima Corinzi. Allora, buona lettura e buon ascolto. Allora, Prima Corinzi, capitolo 5, vogliamo leggere il versetto 17. Prima Corinzi, capitolo 5, il versetto 17. Allora, mi si blocca un po' il sistema. Allora, comunque leggo da qua. Se dunque uno è in Cristo, è una nuova creatura, le cose vecchie sono passate, ecco, tutte cose sono diventate nuove. Attenzione alla parola tutte cose. Non so se l'hai capito molto bene. Tutte le cose sono diventate nuove. Donc, dans 2 Corinthiens 5, 17, il est dit, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, tout è devenu nuovo. Se noi cerchiamo di capire ciò che abbiamo letto prima, parlando di ciò che è nato dalla carne, e ciò che è nato dallo spirito è spirito, possiamo fare fatica a integrare tutte le cose in questo senso. Donc, si nous nous appuyons sur ce qu'on a dit auparavant, ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit, on aurait des difficultés à intégrer totalement toutes choses. Parce que ton corps reste une naissance charnelle. Perché il tuo corpo rimane una nascita carnale. Donc, tu ne peux pas ignorer ton corps e penser che tu ne vis che dans l'esprit. Quindi non puoi ignorare il tuo corpo e pensare che vivi solo nello spirito. Ma appunto è questo l'elemento fondamentale. Quando si nasce dallo spirito, per il punto di vista dello spirito, tutto è veramente nuovo. C'est effectivement ce qu'on doit souligner davantage. Quand on est de l'esprit, selon le point de vue de l'esprit, selon la vision de l'esprit, tout è devenu nuovo. Mi ripeto di nuovo. Quando nasciamo nello spirito, quando nasciamo dallo spirito, per lo spirito, ripeto, per lo spirito, la carne non esiste. Sì, lo so che è difficile prenderlo così, ma è così. Per lo spirito tutto è spirituale. Quand on est de nouveau, quand on est de nouveau, pour ce qui concerne l'esprit, pour l'esprit, tout è nouveau. La chair n'esiste pas. Infatti, lo spirito ignora la carne, perché lui vive la sua vita spirituale. Lui ha solo lo spirito di Dio che lo guida. Lui non ha nient'altro che lo frena. Donc, pour l'esprit, il vit sa propre vie spirituelle. L'esprit n'a que le Saint-Esprit qui le guide e il n'a plus rien d'autre. Tutto il discorso della vita cristiana è proprio lì. È che lo spirito vive per conto suo la vita spirituale, ma la carne, ragazzi miei, la carne non lo vuole, non lo accetta, rifiuta, insiste, fa il setting, fa la grève. Mais la chair, l'esprit, il vit sa vie. L'esprit est spirituel. Pour l'esprit, tout est nouveau.
Pour l'esprit, il n'y a plus rien du passé. Pour l'esprit, on n'est que un vent qui souffle. On va le lire maintenant. Per lo spirito siamo un vento. Andiamo sempre nell'Evangelo di Giovanni, il nostro Evangelo di base. Siamo sempre nel discorso di Gesù. Evangelo di Giovanni, capitolo 3. Vogliamo leggere qualcosa di cui stiamo parlando. Evangelo di Giovanni, capitolo 3. Andiamo al versetto 8. Il vento soffia dove vuole. Attenzione, il vento ha una volontà. Il vento soffia dove vuole e tu ne odi il rumore, ma non sai da dove viene né dove va. Così è di chiunque est nato dans le Spirit. On va donc lire ce merveilleux verset. On est toujours dans Jean, chapitre 3. On va lire le verset 8. Jean, chapitre 3, on va lire le verset 8. Écoute très bien. Le vent souffle où il veut. On a parlé ici du fait que le vent a une volonté. OK? Le vent, mais il s'agit bien sûr du vent qui est l'esprit. Attention. Le vent souffle où il veut et tu en entends le bruit. Quindi, questo è importante, quello che stiamo per dire fra un po'. Tu en entends le bruit, ne odi il suono, mais tu ne sais d'où il vient ni où il va. Il en est ainsi de tout homme qui è né dell'esprit. Così ne è di ogni uomo nato dallo spirito. Allora, ci fermiamo un po' qua. Stasera è uno studio un po' per scavare la nuova nascita, per non solo fermarci su la nuova nascita, sei nato di nuovo, hai confessato Gesù nella tua vita, amen, alleluia, gloria a Dio. No, così non capirai quello che ti è successo e rischi di commettere gli stessi errori di sempre et avrai l'impression d'avoir une vie solo améliorée. Donc, si on s'appuie que sur un principe global que la vie, la nouvelle naissance, tu te convertis, tu t'es rapproché du Seigneur, tu as aimé le Seigneur, gloire à Dieu, et voilà, et voilà, voilà, c'est bien, c'est excellent, c'est merveilleux, mais tu risques de ne pas du tout comprendre ce qui s'est passé en toi. Tu peux juste avoir l'impression que tu as une vie meilleure. Non, tu n'as pas une vie meilleure, tu as une autre vie. Non hai una vita migliore, hai una altra vita. Amen. Quand Jésus parle, il dit, le vent souffle. Le vent, c'est l'esprit. Pneuma. Ruach. En hébreu, c'est ruach. En grec, c'est pneuma. D'où les pneumatiques. OK? Donc, pneuma, ça veut dire esprit en grec. E quando dice Gesù che il vento soffia, tu ne odi il rumore, lui soffia dove vuole, quel vento in ebraico è ruach e in greco è pneuma. Di qui gli pneumatici. Okay? Alors, nous voyons que toi, tu écoutes le bruit de l'esprit. Attention très bien à cette parole. Tu ne odi il suono, ma non capisci i suoi movimenti. Donc, tu entends le bruit de l'esprit, tu peux entendre le bruit de l'esprit, mais tu ne comprends pas forcément sa direzione. Lì è tutto il discorso della difficoltà nella vita cristiana a camminare secondo lo spirito. Donc ça, c'est toute la difficulté dans la vie chrétienne de marcher selon l'esprit. Perché tu chi sei in questa sceneggiatura? Perché dicono che c'è un vento che soffia, tu individuo senti il rumore. Tu chi sei? Donc, dans cette image du vent qui souffle, et toi qui es au milieu, toi qui es-tu? Dernièrement, on a parlé, mercredi passé, nous avons parlé de l'âme. Ok? Abbiamo parlato di corpo, spirito et anima. Donc, mercredi passé, on a parlé, donc, mercoledì scorso abbiamo parlato dell'anima, quindi corpo, anima et spirito. Donc, corps, âme et esprit. Et on a vu que l'âme, c'est le siège de notre
décisions, de nos pensées, de notre intellect, de nos raisonnements. C'est tout ce qui est amour, affection, tout ce qui est nous, le moi, le moi, le je, c'est l'âme. Abbiamo visto che l'anima è tutta la fonte, la sede del nostro intelletto, delle nostre decisioni, tutto ciò che io, il me, my, myself and I, questo è l'anima. Allora, lo spirito normalmente siamo noi. Lo spirito siamo noi. Normalement, l'esprit, c'est nous. Mais le point de vue de l'âme, c'est que l'esprit, c'est autre chose. Et lui, il est lui. Donc, pour l'âme, l'esprit, il s'en fout. Donc, lui, il reste le chef. Per l'anima, lo spirito, lui, se ne frega dello spirito l'anima. Per lui rimane il capo. Allora, tutto il gioco è lì. Riuscire a trasferire la tua volontà nello spirito e, e rimuovere e privare alla tua anima la facoltà décisionale. Donc, tout le point, c'est à ce niveau, c'est-à-dire réussir, attention, à transférer à ton esprit ta faculté de décision e ôter, e l'ôter de l'âme, tout simplement. Perché abbiamo letto prima che lo spirito soffia dove vuole. Lo spirito ha una volontà. Lo spirito ha una coscienza. Lo spirito sa ciò che sta facendo. Abbiamo visto che lo spirito, l'esprit, on a vu que l'esprit souffle où il veut. L'esprit a donc une volonté, l'esprit a une conscience. Mais en général, c'est l'âme qui a la notre attention. Donc du coup, on s'identifie naturellement à l'âme. Mais si on finirait par s'identifier à l'esprit, alors là è un altro discorso. La nostra vita spirituale diventa soprannaturale. Mais si on réussissait à s'identifier à l'esprit, notre vie chrétienne deviendrait surnaturelle. Littéralement surnaturelle. Se noi riusciamo a dare al nostro spirito la nostra volontà, noi vivremo una vita soprannaturale in tutti i sensi. Si nous réussissons à donner à notre esprit notre volonté, nous vivrions une vie surnaturelle. Jésus a dit, tutto è diventato nuovo. Quindi per lo spirito la carne praticamente non esiste. È quello di cui sto parlando. Lo spirito ha la sua strada spianata. Lui va dove vuole. Non è frenato da nessuno. Per lo spirito possiamo fare tutto. Non c'è limite. En fait, pour l'esprit, il n'y a aucune limitation. Il peut aller où il veut. Il peut faire tout ce qu'on veut. Il peut opérer les miracles. Notre esprit peut opérer des miracles. Lo sapete? Il tuo spirito, quando sei nato di nuovo, ricevi anche la capacità a guarire le persone. Nel nome di Gesù, certo, ma tu lo fai. Tu nel nome di Gesù. Quand on est de nouveau, on reçoit même les capacités à la guérison des autres. Dans le nom de Jésus, bien sûr, mais c'est nous qui le faisons. Et c'est important de comprendre que notre esprit, si on le laisse commander, il va vraiment, mais vraiment nous amener dans la volonté de Dieu. Se noi lasciamo al nostro spirito il comando, lui ci porterà davvero, ma davvero, nella volontà di Dio. Amen? Stiamo parlando della nuova nascita. Che cosa è successo? Qu'est-ce qui s'est passé? Quand on dit tout ce qui est né de l'esprit à esprit, il faudrait que tu finisses par te dire que, OK, tu donnes le nom de ton père, OK, je suis Félix, fils de Augustin. Tu peux donner le nom de ton père, mais à un certain moment, il faudrait que tu t'identifies. Tu t'identifies dans l'esprit. Moi, Félix, fils de Dieu.
Parce que ce n'est plus ton père qui est ton origine, mais ça devient Dieu. Mais ça ne doit pas être une chose forcée, ça doit être naturel. Il faudrait qu'à un certain moment de ta vie, ton identité soit complètement en Dieu. Quando tu parli di te, che sono Giovanni, figlio di Paolo, ad esempio, e che tu cerchi di identificarti solo al nome di tuo padre, questa è la nascita naturale. Ma bisognerà che in un certo momento, per la coscienza della nuova nascita, tu possa dire Giovanni, figlio di Dio. Non perché qualcuno ti dice di dirlo, ma è che la tua natura spirituale diventa così reale per te che esiste non solo, ma quasi solo la tua natura spirituale. Ma non deve essere una cosa forzata. Devi sentire in te che quando ti chiami per nome ti riferisci a figlio di Dio. È la tua il primo attributo, prima di qualunque altra cosa. Amen? Alleluia. Stiamo per concludere, perché è un argomento molto grande e volevo solo enfatizzare per questa prima lezione questo aspetto della nascita dallo Spirito. La nouvelle naissance, on va bientôt conclure, c'est la naissance par l'Esprit. Ci sono molte cose che possiamo dire su questo, ma cerco di attirare la tua attenzione affinché tu cominci a identificare davvero nello Spirito, perché è lo Spirito che è nato in te ha volontà. In realtà sei tu. Tu sei lo Spirito, quello Spirito che è rinato, sei tu. Ma quel sei tu non è limitato dalla carne, è perfetto. Quel sei tu è totalmente all'immagine di Dio. Quel sei tu ha tutte les capacités supranaturali. On voit donc que lorsque on s'identifie à l'esprit, on s'identifie à l'esprit né de nouveau. Cet esprit, c'est pas juste un esprit. Non, c'est nous-mêmes, en fait. C'est pas un esprit en nous. Non, c'est nous, cet esprit-là. Mais cet esprit, c'est un esprit qui est notre esprit, en fait, nous, qui est totipotent, qui peut tout faire, qui peut tout faire, qui n'est pas limité. L'unico limite e il grosso limite è la carne. Ma questo avviene quando tu non permetti più allo spirito di fare ciò che deve fare. Mais la grande limitation, on le sait très bien, c'est notre chair. Mais ceci, ça arrive lorsqu'on ne permet plus à l'esprit di faire ce qu'il doit faire. È ovvio che la nostra carne impedisce al nostro spirito di teleportarci ovunque, anche se lo può fare, anche se lo può fare, attenzione. C'est vrai que notre chair empêche à notre esprit de nous téléporter un peu partout, quoique il puisse le faire. Ah oui, nous pouvons être téléportés par notre esprit. C'est pas étrange, c'est biblique. Hein? N'ayez pas peur, c'est très, très biblique. Mais ce qui compte d'ailleurs, c'est que nous puissions avoir la conscience de notre esprit. Ma ciò che conta più di qualunque altra cosa è che dobbiamo avere la coscienza del nostro spirito, perché il nostro spirito siamo noi e quel nostro spirito non può peccare, perché lui guarda a Dio, lui è solo Dio, lui vive solo per Dio, lui non ha neanche coscienza che esistono delle passioni, per lui non esistono passioni, non c'è nulla, addizione, c'è solo Dio, punto. Nous, esprits nés de nouveau, dans l'état pur de notre nature, on ne se rend même pas compte de la chair. On ne sait même pas que la chair existe. Pour comment on voyage, la Bible dit, on va partout où on veut. Et, et la nostra anima che sente il rumore e non sa dove noi spirito stiamo andando. C'est donc notre âme qui entend le bruit
qui entend le bruit, mais qui ne sait pas où nous, esprits, on est en train de partir. Questo studio è profondo, lo so, anche per me, ma è importante percepire lo spirito quando noi facciamo la volontà di Dio. Shalom Ivan, shalom, Dieu te benedica. Il est donc important que nous puissions percevoir l'esprit quand nous faisons la volonté di Dio. Noi pregheremo, era la fase introduttiva di questo messaggio. Poi c'è molto più da dire, ma cominciamo già da questo. Nuova nascita. Questo è l'argomento della nostra vita. Noi siamo nati di nuovo. Che cosa è successo? Dobbiamo capire. La nouvelle naissance, c'est notre argument de vie. Nous sommes nés de nouveau. Qu'est-ce qui s'est bien passé? Alléluia. Quindi ora la prima parte ci fermiamo qui, cerchiamo di riascoltare et on va essayer de réécouter cette partie. On va s'arrêter ici pour la toute première partie sur la nouvelle naissance. On est toujours dans notre programme d'école biblique, études basiques du discipola. Siamo sempre nel discepolato e cercheremo di pregare e se ci sono delle domande potete anche fare les domande. Donc, on va donc arrêter l'enregistrement. S'il y a des questions, vous pouvez aussi